Siobhelní agan is an dumsa, agus is as blog bhí mé. Seo é dara or ag fila Coláiste Sheosaimh, agus tá an grá leis an áis. Bhí mé an siúd an chéad uair an uair, agus tar éis fiú seachtain amháin a cahabhann seo, bhí fios óbhór tagtha ar muid cuid gaga. Bé mé dead mór teistim lína, agus tá go thomlan cínta go mé óbhíthe don scrúdaí cainte go háirithe. Is í Coláiste Sheosaimh an tain Coláiste dumsa. Tá áisina den scob ar fáil intí. Más an ceolbarthú tá an grúpa ceol le chéile chuile lá. Agus más an na sportialthú, bín rara ómhór de gachsáid sport an seo. An tain rud a thug mé faoiar faoi Coláiste Sheosaimh na an phobal láidir a chorthítear idir gach dalta na múinteoirí agus na mnátaí. Tá cuairtead an saoil déanta agam an seo. Thuirthin mula daine teachtain seo agus trí seachtainna iontach a bheith acu. Thuirthin mula daine na teachtain seo agus trí seachtainna iontacha a bheith acu. Ní dhéanamh mé dearmid ar an i Coláiste Sheosaimh rí. Is mé ristar de ceannic, is as clú ceannic mé agus seo é a chéad uair i Coláiste Sheosaimh. Rith an cuasa seo bhí mé nervhíseach tusk nach raibh mé go maith a caint as Gaeilge, ach anois is íomhanlum a bheith a caint as i mo theanga dúchais. Thuailh mé faoi Coláiste Sheosaimh ó cáirte mar rinne siad an cuasa céine an uirc. Dúirt siad go raibh an cuasa go chinnteach ar fad agus bhí an ceart có. Bhí na ranganna ar siúil ar maidin, tá na múntóirí cardúil agus an cabhraach. Bránóna bhín sprí agus sport ar siúil trí Gaeilge chomh maith. Anois tá na caint as Gaeilge an teamhar fád agus ceapan go bhfuil fios tábhta ar mo cuid cainte. Is íomhanlum Coláiste Sheosaimh mar tá gach duine an-deas agus cardúil. Rinne mé a lán cardú nua ó imil go himil na tíre agus anois nílam ag éirí do leháile. Tá an atmosfér an seo ar aus agus bhí tréimhse iontach a gom an seo. Glach le mo cála agus tar an seo go Coláiste Sheosaimh. Chiadis, mí an ceanna sanadó, agus is as chun an mhuine chun mé. Sular tháinig mé go Coláiste Sheosaimh, ní raibh aon Gaeilge agam. Ní raibh an riadh a grabada ar ólas agam, agus ní raibh mé ábhla aon rud cosúla sin na dhéanamh. Nuair a tháinig mé go dtéann Coláiste don céad uair, cap mé go mbeidh ag dul bhaile tar éis gán ó trí lá. Ach ag an am céine, tá lán crack agus sprí ar rith an chusa. Gach lá tar éis rangana bíonn sport ar siú. I rion méid pell, cisfell, amáníocht, únachach, tag rugby agus a lán rudí eile. Chomh maith le sin, tá céilí ar siúd beag nach gach lá. Tá lán céilí speisialta ar siúd freisin, mar hampla céilí dubh agus bán, céilí peaches agus céilí na gundaithe. Ach an rud is fearr go Coláiste Sheosaimh ná na daoine. Rinne mé lán páirte nua as gach áitinéir ar rid na trí chusa. Bhí an tamasfar go hiach ag Coláiste gach lá agus bhulling an Coláiste de aon duine atá ag éirí a cid Gaeilge a fiosú, píosa sprí nó cáirte nua a dhéanamh.